الفصل ألف, صلو، ألف, صلو، ألف صلو على النبي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Jamah setia channel Tazkirul Qulub yang dirahmati ya Allah Ketahuilah wa sahabat Ada dua kalimat agung Yang sangat ditakuti oleh iblis-iblis Dan tentara-tentaranya iblis Bahkan usaha mereka sia-sia Juga mereka akan hancur binasa Bila kita sering membaca akan dua kalimat ini Simaklah hingga akhir video Moga menjadi ilmu yang bermanfaat Bagi kita semua Sebagaimana yang masyhur di lisannya para alim ulama Tidak luput satu manusia pun Kecuali para rasul dan para nabi Lain daripada rasul dan nabi Syaitan, iblis alaihi laknah Berusaha sekuat tenaga siang hari dan malam hari Untuk memperdayanya Menariknya ke arah jalan kesesatan, kadang bahkan sudah menjadi sahabat iblis. Orang tersebut tiada menyadari, sebagaimana yang diriwayatkan daripada Wahab ibnu Munabbih r.a. bahasanya pada suatu hari Allah subhanahu wa taala menyuruh iblis untuk datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan agar menjawab setiap pertanyaan yang akan beliau ajukan kepadanya. Maka datanglah iblis kepada Nabi Muhammad menjelma sebagai seorang kakek yang segar bugar. Pada tangannya berpegang sebuah tongkat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan siapakah anda. Iblis menjawab, "Akulah iblis." Kemudian Rasulullah menanyakan kembali, "Kenapa kamu datang kemari?" Iblis pun menjawab, "Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala aku datang kepadamu wahai Muhammad." untuk menjawab di setiap pertanyaan yang kamu ajukan kepadaku. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajukan pertanyaan. Wahai iblis, ada berapakah musuh-musuhmu dari umatku? Iblis menjawab, ada 15 wahai Muhammad. Yang pertama kamu sendiri wahai Muhammad. Yang kedua imam pemimpin yang adil. Yang ketiga orang kaya yang selalu tawadhu'. Keempat, saudagar yang jujur. Orang jualan yang jujur. Kelima, orang yang berilmu. Yang mengerjakan salat dan khusyuk. Keenam, orang mukmin yang suka memberi nasihat. Ketujuh, orang mukmin Yang ada di dalam hatinya belas kasihan kepada mukmin lainnya. Kedelapan, orang yang bertobat dan tetap pada tobatnya. Yang kesembilan, orang yang menjauhkan diri dari barang yang haram yang ke-10 orang mukmin yang senantiasa di dalam keadaan berwuduk yang ke-11 orang mukmin yang banyak bersedekah yang ke-12 orang mukmin yang berbudi pekerti luhur yang ke-13 orang mukmin yang bermanfaat kepada manusia lainnya yang ke-14 penghafal Al-Quran yang senantiasa selalu membacanya yang ke-15 orang yang bangun melakukan solat di waktu malam sementara manusia lainnya terlelap dengan tidur. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menanyakan kembali kepada iblis, "Wahai iblis, ada berapa kawan-kawanmu dari umatku?" Iblis menjawab, "Ada sepuluh wahai Muhammad." Yang pertama hakim yang memutuskan perkara tidak dengan sebenarnya dan penguasa yang sewenang-wenang. Yang kedua, orang kaya yang sombong. Yang ketiga, saudagar yang curang, orang jualan yang curang. Yang keempat, yang suka minum minuman yang memabukkan. Yang kelima, pengadu domba. Yang keenam, pelaku ria. Yang ketujuh, yang suka makan harta anak yatim. Yang kedelapan, orang yang meremehkan soal salat. Yang kesembilan, orang yang enggan berzakat. Yang kesepuluh, mereka yang panjang angan-angan tentang duniawi. Dan kecahui pula wahai sahabat, Iblis alaihi laknatillah telah bersumpah di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang bahwa selalu berusaha di setiap saat untuk menyesatkan anak cucu Adam selagi ruh anak cucu Adam masih berada di dalam tubuh mereka sebagaimana hadis Rasulullah iblis berkata ya rabbi wahai tuhanku wa izatikala azalu awi bani adama madamat arwahuhum fi ajsadihim wahai tuhanku demi keperkasaanmu aku akan tetap menyesatkan anak cucu adam selagi ruh mereka berada di dalam tubuh mereka faqala allah subhanahu wa ta'ala lalu allah berfirman wa izati wa jalali ya malaun demi keperkasaanku dan demi keagunganku wahai yang terkutuk la azalu aghfirulahum mastaghfaru aku akan tetap mengampuni mereka mengampuni hamba-hambaku selagi mereka memohon ampun kepadaku di antara kalimat zikir bacaan agung yang sangat ditakuti oleh syaitan-syaitan dan bahkan usaha mereka yang sudah tahunan akan menjadi sia-sia sebagaimana hadis Rasulullah yang diriwayatkan daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar fa akthiru Senantiasalah kamu sekalian membaca la ilaha illallah dan senantiasalah membaca istighfar perbanyaklah kamu membaca keduanya fa inna iblisa alaihi laknah qala karena sesungguhnya iblis berkata Ahlakun nasa bidunubi wal maasi, wahlakuni bila ilah illallah wal istighfar. Aku telah membinasakan manusia dengan dosa-dosa dan kemaksiatan kemaksiatan, namun mereka membinasakan aku dengan la ilah illallah dan manusia membinasakan aku dengan istighfar. Dua kalimat agung ini yang pertama kalimat Tauhid yaitu La ilaha illallah Yang artinya Tiada Tuhan yang hak disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Barang siapa yang istiqamah membaca kalimat Tauhid Istimewanya selesai salat fardu Meskipun hanya sepuluh kali Nisjaya kecahwilah Iblis alahi laknatillah Dan tentara-tentaranya Iblis Tidak kuasa Untuk memperdayai manusia tersebut tidak ada jalan bagi iblis untuk mendadangi manusia tersebut. Karena orang yang membaca la ilaha illallah, orang yang senantiasa membaca kalimat tahlil, dia selalu berada di dalam perlindungannya Allah. Sebagaimana yang terdapat di dalam hadis Qudsi, Allah berfirman, La ilaha illallahu kalami wa anahuwa. La ilaha illallah itu kalamku dan akulah Allah mangqalaha dakhala hisni barang siapa yang membacanya niscaya dia masuk di dalam perlindunganku masuk di dalam kotaku wa man dakhala hisni dan barang siapa yang telah masuk di dalam kotaku yang telah masuk di dalam perlindunganku niscaya ia akan aman dari segala azabku bahkan wahai sahabat kalimat tauhid La ilaha illallah merupakan seutama-utamanya zikir Seagung-agung zikir Sebagaimana sabda Rasulullah Afdalud la ilaha illallah Seafdal-afdal zikir adalah la ilaha illallah Maka sudah sepantasnya Di setiap hari dan malam hari Dan selalu memperbanyak Membaca kalimat tahlil Yaitu La ilaha illallah Istimewanya Di setiap selesai salat fardu Dan kemudian Membaca istighfar Walau dengan bacaan yang singkat Astaghfirullahaladzim Istiqamah membaca istighfar Istimewanya Selesai salat fardu Atau sekurang-kurangnya di setiap hari Ada membacanya seratus kali Nisjaya Di samping semua dosa Di samping semua kesalahan di samping semua kemaksiatan-kemaksiatan yang telah lalu digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga istighfar yang kita lazimkan akan menjadi benteng yang kokoh dari godaan-godaan syaitan yang terkutuk, dari usaha-usaha syaitan untuk menarik kita terjerumus terperosok ke dalam jurang murkanya Allah. Naudzubillah, tsumma Naudzubillah Inilah wahai sahabat dua kalimat agung semua usaha iblis dan usaha tentara-tentaranya iblis untuk menghancurkan amalan kita niscaya usaha mereka akan sia-sia bahkan mereka akan hancur binasa bila kita sering membaca la ilaha illallah dan kalimat istiafar sama-sama kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala selalu melindungi kita semua dari bisikan-bisikan syaitan yang terkutuk. Amin. Allahumma amin. Hanya sekian, moga berfaedah untuk semua sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.